بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Tou louanz, tou grander, tou remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala, lape e benediksion lor leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou sa nouvel rankont ki li pe donn nou lokazion azordi la, pou ki nou kontigne aprann kouma eski nou bizin lir so liv Al-Quran. Bann frer, bann ser, yer nou ti dan sapit ki konsern lam sakin, bann lam sakin. Nou ti dan deziem parti de sa sapit la, lam ki ena dan bann verb. E nou termine avek regleman lam dan bann verb. E nou ti dir zot ki, inshallah, azordi, nou pou koz konsernan lam al-harf, lam ki ena dan bann harf. Alor, sa se nou sesion pou azordi, lam al-harf. E li bien fasil, li pa difisil ditou, koumsi nou pa pou ena nanye oubien gran soz ki nouvo ki nou pou aprann ladan. Apre, touzour, nou pou retourn ver nou lektir kot nou ti arete yer, setadir nou pou kontigne. Avan tou, bann frer e bann ser, yer, enn parmi bann zelev finn atir mo latansion lor enn lexanp ki mo finn site. Enn lexanp ki mo finn site an se ki konsern lam sakin dan bann verb. Ena enn lexanp mo finn site. Lexanp la, li korek, li ti dan so plas, me zis ki kan mo finn lir li, mo finn mal lir sa lexanp la. Alor, mo pou koriz sa ti erer la, nou pou remansionn lexanp la, mo pou reekrir li lor tablo. Apre sa, si zame zot pe get sa video presedan la, kot mo finn fer erer, zot kone ki mo finn koriz li. E lexanp la, li bon. Lexanp la, li bon. Zis ki kan mo finn lir li, mo finn fer enn ti konfizion. Dan plas ki mo met lanfaz lor regleman ki nou ti pe fer yer, alor mo finn koz konsernan enn lot regleman e enn erer finn esape. Alor, ki lexanp nou ti mansione yer, sete le verb anzalnahu. Alor, nou ti koz konsernan sa, nou ti servi sa lexanp la, kan nou ti pe koz lam sakin dan bann verb, e nou ti dir enn verb ki o pase konpoze, nou ti mansionn sa lexanp la. Alor, nou ti dir ki apre lam sakin dan bann verb, apar ra e lam, tou let ki vini, nou fer izhar, nou fer izhar. Alor, ki mo finn fer mwa, dan plas ki mo fer izhar isi lor sa lam la, mo'nn al fer izhar lor noun sakin isi, e isi se ikhfa ki aplike. Se ikhfa ki aplike, parski apre noun sakin ena zay. Zay, li enn parmi bann let de ikhfa. Alor, mo ti bizin fer ikhfa isi, answit fer izhar la isi, me seki mo finn fer, mo finn fer izhar isi e mo finn dir ki nou pa fer ikhfa isi. Alor, si zot pou reviz video la, lerla zot pou trouv li bien, ki erer ki mo finn fer, mo'nn dir pa fer ikhfa isi, mo'nn dir bizin fer izhar. Lerla mem zot pou tande, kan mo ti pe lir li, mo'nn dir anzalnahu. Anzalnahu, mo ti lir li koumsa yer. E osi mo ti dir zot ki nou pa dir anzalnahu. Me trouve, la normalman nou sipoze fer ikhfa. Nou sipoze dir anzalnahu. Alor, erer ki mo finn fer, mo finn fer izhar isi la, vinn isi. Alor, sa mo pe reatir zot latansion lor la, ki koumsa kan zot pe reget leson la apre, oubien bann lezot ki pou swiv sa leson la apre, zot kone ki mo finn fer enn ti rektifikasion. Alor, kouma nou lir li, bann frer e bann ser, nou pou dir, أنزلناه، أنزلناه. Alor, ki nou bizin pa dir, nou bizin pa dir أنزلناه. Sa ki pa bon. Alor, izhar la, li isi lor sa lam sakin la, e ki Allah rekonpans sa zelev la pou ki li finn atir mo latansion, e Allah rekonpans nou tou pou sa, li pardonn nou pou nou bann erer. Alor, nou kontigne mintnan avek nou leson pou azordi. Nou ena لام الحرف, lam sakin ki trouv dan bann let. Defwa kan nou pou pans, kan pe dir enn let, nou panse let la li enn sel. Nou panse let la li kontenir enn sel alfabe ladan. Me dan lalang arab, mem seki ena de let ki atase ansam, zot kont li kouma enn harf, e osi ena dir ki mem trwa let ki atase ansam, zot konsider li kouma harf. Sa osi ena li. Alor, ki so definision? Nou dir definision de لام الحرف, se bann lam sakin ki trouv dan bann let. Bann lam sakin ki trouv dan bann let. Lexanp de sa bann lam sakin ki trouv dan bann let, ena par exanp, ena بل. Par exanp, ena بل. Alor, nou pou trouve dan Koran, ena boukou plas, Allah سبحانه وتعالى servi harf بل. E osi ena هل, ena هل, ha e lam, sa lam la li sakin, oubien, kouma nou kone, ena هل أتاك، بل لكم ميعاد. Alor, sa se definision de lam sakin dan bann harf. Mintnan, seki vini, ki regleman ki atase avek lam sakin dan bann harf? Zot pou trouve la, mo'nn ekrir lam sakin dan bann verb. Alor, regleman de lam sakin dan bann harf, se le mem regleman de lam sakin dan bann verb. Lakoz sa, mo'nn dir zot ki nou pa pou ena nanye nouvo oubien gran soz ki nouvo ki nou pou aprann azordi. Alor, regleman lam sakin dan bann harf, لام الحرف, se le mem regleman de lam sakin dan bann verb. Ki vedir sa? Seki lam sakin dan bann harf, li pou konsern selman idgham e izhar. Li pou konsern sa de regleman la selman. Kan apre lam sakin dan bann harf, ena bann let ki nou pou mansione, e ena bann let ki li pa trouv ladan, li vinn dan izhar, alor sa de regleman la, li pou aplike. Ki bann let mintnan ki konsern sa? Zot pou trouve mo pa'nn ekrir bann let. Alor, let, se lemem let, mem let ki konsern lam sakin dan bann verb kot nou fer idgham, e mem let ki konsern lam sakin dan bann verb ki konsern izhar. Alor, kouma nou ti dir zot, pou izhar, se alif ziska ya, exklian ra e lam. Isi, nou ti dir ra e lam. Alor, sa. Mo pa'nn ekrir li parski li deza parey seki nou finn aprann yer. Kan nou dir idgham lam sakin dan bann harf, fode apre lam sakin ena ra oubien ena lam. Kan nou dir izhar lam sakin dan bann harf, fodre apre lam sakin ena tou let ki trouv, savedir tou let alif ziska ya, exklian ra e lam. Savedir kouma nou fini pran sa ra e lam la, isi nou dir tou let exsepte ra e lam. Parey kouma nou finn aprann yer. Alor, lexanp, touzour nou pou diviz nou tablo an de la, nou pou mansionn lexanp pou sakenn ladan. Alor, nou mansionn premie lexanp pou izhar. Premie lexanp pou izhar, se هل أتاك. هل أتاك. Alor, touzour parey, nou ena nou lam sakin, apre li, nou ena hamza. Alor, kouma nou pou lir sa, bann frer e bann ser? Nou pou trouve isi, nou ena lam sakin e li trouv dan harf. Hal, nou apel sa enn harf dan lalang arab. Apre li, nou ena hamza. Alor, hamza kot li trouve la? Hamza, li pa trouv la, li pa trouv la. Alor, otomatikman, li pou trouv li ladan. Nou pou dir, هل أتاك، هل أتاك. Nou pa pou dir, هل أتاك. Nou pa tini lor lam la, parski mazinn definision de izhar. Nou pou dir, هل أتاك. Alor, sa se enn lexanp pou izhar. Enn lot lexanp pou izhar, se بل تؤثرون. Touzour, nou gagn nou ti lam, nou gagn nou lam sakin, apre li nou ena ta. Alor, nou ena bal, bal se enn harf dan lalang arab. Apre bal, nou ena ta. Savedir apre lam sakin, nou ena ta, nou pou retrouv nou ladan la, la, isi. Alor, ki nou pou fer kan nou pou lir li? Nou pou dir, بل تؤثرون الحياة الدنيا. بل تؤثرون، بل تؤثرون. Nou pa dir بل تؤثرون، li pa korek. Alor, nou fer izhar isi. Alor, sa se de lexanp pou izhar. Mintnan, nou vinn avek idgham. Premie lexanp pou idgham, nou dir, هل لكم. هل لكم، nou pou ena nou lam sakin, nou pou ena lam apre li. Alor, nou re-examinn li parey la, nou pou trouve nou ena nou lam sakin. Savedir, li trouv dan hal, nou li konsern lamul harf isi. Apre sa, nou ena enn lot lam, kot nou retrouv nou, get nou la. Savedir, nou pou retrouv nou dan idgham. Kouma nou pou lir li? Nou pou dir, هل لكم، هل لكم، هل لكم. Alor, nou tini enn tigit, koumadir nou pe fer idgham, nou pe melanz de let ansam. Apre sa, zot pou trouve dan zot Koran ena shadda, me nou, nou aprann li koumsa par so regleman. Enn lot lexanp ankor. Allah dir dan Koran, بل رفعه. Alor, nou pou ena nou lam sakin, apre li nou ena nou ra. Alor, ki nou pou dir? Nou pou dir, nou ena bal, nou lam sakin, apre nou ena ra apre li. Nou retrouv nou la, savedir dan idgham. Kouma nou pou lir sa, bann frer e bann ser? Nou pou dir, بل رفعه الله. بل، akbar. Zot trouve koumadir lam la pa tande, lam la pa tande, samem ki nou fer idgham, nou, kouma nou pou lir sa let la, koumadir de fwa, e zot pou trouve dan zot Koran ena shadda. Alor, nou pa dir bal rafa'ahu Allah. Bal rafa'ahu Allah. Nou pou dir bar. Zot pe tande kouma nou pe pronons li, nou dir bar. Bal rafa'ahu Allah. Alor, sa se de lexanp isi. E la, anmemtan ki mo pe koz avek zot, enn lexanp pe vinn dan mo latet ki li inportan pou ki mo explik zot li. Alor, li konsern touzour samem. Dan soura Mutaffifin, si mo pa pe fer erer, Allah dir, kalla, kalla bal rana. Kalla bal rana ala qulubihim. Alor, zot pou trouve ki nou ena isi bal. Apre sa, ena ra. Be, zot pou trouv li, nou ena bal la, ki enn harf, apre sa, nou ena ra apre li. E kestion ki vini, be, kifer kan nou lir li oubien nou pa melanz li? Kifer nou, kan nou lir, nou, boukou dimoun, oubien zot, nou tou kan nou lir, nou dir, nou pou dir, kalla bal rana ala qulubihim. Nou dir, kalla bal rana ala qulubihim. Alor, isi la, toulede fason li permisib isi. Toulede fason li permisib. Nou, normalman, nou ena enn waqf isi ki nou fer, kot nou pa pran enn nouvo lesouf, nou lir sa lot la. Alor, kouma mo ti dir zot, li enn sapit an limem, ki si nou gagn lokazion, nou pou explik konsernan sa. Me touzour la, ou kapav, kifer mo pe dir li, parski li trouv dan enn soura ki nou ena labitid lir. Li trouv dan Juz Amma. E souvan nou tann sa verse la, e osi kan nou, nou lir, nou dir kalla bal rana. Nou arete la, apre nou dir rana. Me parfwa enn dimoun li kapav trouve, be ena lam sakin, apre li ena ra, be nou pa pe melanz li. Nou pa pe melanz li. Premierman, toulede fason li permisib. Toulede fason li permisib. Enn dimoun li kapav lir sa verse la, li dir, kalla bal rana ala qulubihim. Oubien li kapav dir, kalla bal rana ala qulubihim. Toulede fason li korek. Me kifer nou pa melanz li isi, kifer nou pa melanz li dan enn lektir ki nou lir isi, se lakoz sa waqf ki li konserne isi la, ki, inshallah, apre sa nou pou explik li plis an detay kan ariv so ler, me zis pou ki zot kone kifer kan nou lir li isi, nou pa melanz li, nou pa fer idgham, oubien nou, kouma mo dir zot, li permisib fer idgham la, me nou, Morisien, nou fini abitie avek lir li san idgham. Alor, enn dimoun kapav vinn ariv dan sa plas la, kan li pe trouv sa, li dir, be, ena enn regleman isi, nou bizin fer idgham. Me kifer tou Morisien, zot lir li koumsa, kot zot fer waqf isi, zot pa melanz li? Alor, parski li konsern enn parmi bann waqf ki nou fer, kot nou napa pran enn nouvo lesouf. Nou napa pran enn nouvo lesouf e answit nou pran prosenn let ki vinn apre li. Alor, mo kone zot pou gagn enn tipe difikilte pou konpran li, ki vedir pran enn nouvo lesouf, pa pran enn nouvo lesouf. Pa tro fatig latet avek li. Inshallah, si nou gagn lokazion, nou ariv dan sa sapit waqf la, nou pou explik li plis an detay. Me la, seki zot kone, li konsern enn waqf. Li konsern enn waqf, lakoz sa ki nou pa melanz li dan lektir ki nou finn abitie, me osi li permisib pou ki nou melanz li. Alor, mo panse ki explikasion azordi ki nou finn done, li ase kler. E osi, si zot ena kestion, kouma apre sa, nou trouve ena bann frer, zot pe anvway zot lektir, ena pe poz kestion, ena pe demann eklersisman, tousala. Alor, pena okenn problem, apre leson, mo abitie verifie enn tipe, gete kisannla pe poz kestion, oubien avan leson koumanse osi, oubien ena pe anvway mwa mesaz lor WhatsApp, mo pe esey tan kapav reponn. Me sa, se nou explikasion pou azordi an se ki konsern lam al-harf. Alor, bann frer e bann ser, nou finn termine. Nou finn termine avek lam sakin, regleman ki atase avek bann lam sakin, nou finn termine avek sa azordi. Inshallah, demin nou ena enn zoli sapit ki pe vinn avek nou, enn gran sapit ki nou pou pran li tigit par tigit e nou pou aprann li ansam nou tou, nou pou sinplifie li, nou pou amenn li pli fasil ki nou kapav, afin ki ninport kisannla, ki nivo ki li ete, li pou kapav swiv li, li pou kapav, inshallah, fer so zefor pou pratik li osi. Ki sa sapit la sa? Se sapit de al-mad. Se sapit de mad ki, inshallah, demin nou pou koumanse ansam. Alor, sesion explikasion finn termine pou azordi. La, sa 10 minit ki nou ena la, nou pou fer lektir Koran. Alor, nou yer nou ti aret lor verse, "في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون." E osi, nou finn atir latansion lor bann pwin inportan ki ena dan sa de verse ki nou finn lir yer la. Alor, azordi, nou ena verse nimero 11 ki nou pou lir, e inshallah, si nou pou esey atir latansion lor osi bann erer ki ena ladan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. Alor, premierman, nou pa pou ekrir lor tablo, ena deza ki nou finn fini explike ladan, zis kom enn ti rapel. وإذا, sa hamza ki ena dan إذا la, nou bizin met lanfaz lor la. Mo ti dir zot, sa hamza la, nou bizin met lanfaz lor la kan nou lir. Alor, nou pa dir waida, waida, pa bon, non. وإذا. Nou ouver nou labous bien lor sa hamza la. وإذا، وإذا قيل لهم لا، لا، la nou ouver labous lao, pa de kote, pa la, la, non, la. Apre nou ena lemo تفسدوا، تفسدوا. وإذا قيل لهم لا تفسدوا، tuf, sa fa la, nou bizin tann li bien. Apre nou ena sin kasra fer si, labous ouver bien de kote. لا تفسدوا. Apre nou ena lemo في الأرض، في الأرض. Alor, dan ard, al-ard, nou ena lam at-ta'rif, lam sakin dan bann mo. Apre li, nou pou ena hamza, nou pou ena hamza avek li. Alor, nou pou dir في الأرض، في الأرض، في الأرض. Dad kasra fer di. Nou pa dir di, nou pa dir في الأرض، non. في الأرض، di. Apre sa, nou ena قالوا. قالوا, ena boukou kan nou lir قال، Qalu, nou mal lir li. Sa qaf la, nou bizin pronons li bien. Boukou dir kra, qalu, qalu, li pa bon. Se qaf. Qaf, kan nou prononse, nou dir qa dan lagorz. Qa. Apre qaf fatha, pa fer qalu, qalu, non, qalu, non. Qalu, labous ouver lao, parey kouma nou dir la. Pou qalu osi parey. Qalu, qalu, qalu. Apre, nou ena enn mad isi. Nou ena enn mad. Qalu innama. Lor noun sakin dan innama, lor noun sakin dan innama ena shadda. Sa shadda la, nou ti koz konsernan regleman noun e mim ki mushaddadatayn. Alor, nou tini de lor la, me mwa mo konsey zot tini plis ki de, koumsa zot pou kapav metriz li pli vit. Alor, nou pou dir, qalu innama, innama. Apre, nou ena nahnu muslihun. Nou ena sad. Sa sad la, nou pa dir muslihun. Nou pa dir muslihun. Nou dir muslihun. Muslihun. Apre sa, prosin verse ki ena, bann frer, se Ala innahum humul mufsiduna walakin, walakin la yash'urun. Alor, premierman, ena ala. Ala, nou met lanfaz lor sa hamza la touzour, parey kouma taler la mo dir zot. Nou pa dir ala, ala, non. Nou dir ala, ala, ala innahum humul mufsiduna walakin. Isi zot pou trouve lakin, kan inn ekrir li, pena shadda lor noun la. Alor, kan pou ariv, kan pou gagn lakin ki ena shadda lor noun la, mo pou atir zot latansion lor la. Isi, zot pou trouve lakin pena shadda lor noun. Alor, kan nou anvi arete lor lakin, nou pou dir selman walakin, walakin. Alor, nou pou dir walakin. Apre sa, nou ena la. Alor, nou ena noun sakin. Apre noun sakin, nou ena lam. Lam. Apre noun sakin, ena lam, se idgham. Idgham, me selman san ghunna. Nou pou dir walakin la, walakin la. Nou arete lor lakin, walakin, walakin. Apre nou repran lakin. Walakin la yash'urun. Le mo, oubien le verb yash'urun, sa shin la, li sone dan nou lektir. Kouma mo ti lir lot fwa la, sa shin la, nou ouver labous bien de kote. Nou dir yash, ya, ya fatha fer ya, yash'urun, yash'urun. Ra la osi parey, labous ron, labous plin, rou, rou. Ra damma fer rou. Pa rou, pa rou, non. Nou bizin tann sa son la bien, ra, ra. Nou dir, walakin la yash'urun. Koumsa nou dir li. Alor, nou pou dir, ala innahum humul mufsiduna walakin, walakin la yash'urun. Alor, pa neseserman zot arete lor lakin, me mwa mo'nn arete parski li konsern enn regleman ki nou ti deza aprann li e nou finn gagn lokazion pou pratik li ansam. Lakoz sa mo finn arete, me zot kapav, zot lir li konplet, sa li meyer pou nou. Alor, sa se nou sesion pou azordi, nou terminn lamem, bann frer e bann ser. Nou finn termine avek lam sakin dan, setadir regleman lam sakin, kouma mo'nn dir zot. E demin, inshallah, nou pe koumans sapit de mad. Apre sa, nou pou kontigne avek lektir. Enn kiksoz tre inportan avan ki mo termine. Apartir de demin, si mo pa fer erer, swalat Isha pe vinn 8 er mwin 15. Savedir swalat Isha pe vinn 7 er 45 apartir de demin. E demin, inshallah, leson pe koumanse 8 er. Inshallah, dan plas 8 er 15, leson pe koumanse a 8 er. Si zot kapav transmet mesaz la a bann frer, bann lezot, afin ki zot pa rat sa premie parti la. E inshallah, mo redir zot, demin leson pe koumanse a 8 er PM, inshallah, savedir toutswit apre ki swalat Isha li termine. Alor, nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li kontigne ogmant nou konesans konsernan kouma eski nou pou lir so liv Al-Quran, ki Allah li ed nou pou ki nou aplik seki nou pe aprann dan nou lektir, ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou bann zefor, li fer nou res sinser touletan anver li ziska lamor vinn zwenn nou. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. جزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله.